¿Dónde la he visto? Vito está metido por ahí. ¿Se oye sonido también? ¿Eh? Vito está metido entre los árboles. No sabemos si está meando o se la está meneando. Dios mío. Dios mío. ¿Qué es lo que estará haciendo este niño? ¿Qué estará haciendo? Intentamos saber qué es lo que hace, pero nadie lo sabe. Los arbustos se mueven. No sabemos si se la estará machacando o sencillamente es un mandril el que se la está machacando. Esto es un perrito que pasaba por la calle. Visto, está vicioso. No sabe lo que va a hacer. Se baja. Dios mío, se la está machacando. Dentro de poco veremos el canto de la sirena. Dios mío, ¿dónde está Visto? Visto. Visto. No sabemos lo que está haciendo. Está tardando mucho. Ya no está haciendo un meneo, está haciendo una paja. Dios mío. Dios mío. Ahí sale. El hombre. La bestia. Ahí está. Ahí está. Ese es el sonido de la bestia. ¿Estás grabando un vídeo? El sonido que... El sonido de la bestia. después de...